Halo bos, tetap bersama Kinjong Channel. Oke guys, seperti biasa kita hari ini akan manen sawit. Bisa dilihat ini sawitnya cukup tinggi ya guys ya, cukup tinggi. Dan alhamdulillah ini guys cuaca lagi cerah, mantap. Ini bisa dilihat juga ini buah jos mantep pokoknya. Wes jangan lama-lama ya guys ya, kita langsung manen aja. Untuk subscribernya guys, jangan lupa untuk subscribe, bantuannya untuk 1000 subscriber guys. Oke, terima kasih ya guys ya, kita langsung memanen aja guys. Dua pelepah guys putus. Muntrat. Oke guys, terima kasih telah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih ya guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.